Ото мин былыргы Ньургуһун түмсүү бастакы кыттыылааҕа буоларын быһыытынан бука барыгытын Ньургуһун түмсүү биэн сыллаах юбилейынан истиҥник эҕэрдэлиибин. Эттоник Кыһыллаахха редакцияҕа Литсотруднигынан үлэлии сырыттахпына, Сэрэппиин Пудович Саввинов диэн Үөһээ Бүлүүттэн уопуттаах журналист кэлэн Ильич уоттара хаһыат күлээ киирбитэ, отдел сэбиэдиссэйинэн. Онно төбөлөһөн, дьэ бу Хоһоон суруйар, кэпсээн суруйар дьоннор аһара элбэхтэрэ эбит улууска. Ону түмэр киһи эҥин диэн буолбута. Онно миигин эдэр киһи оччолорго этэ эдэрбин ба. Улууска эдэр ааптардары булаттаан, испииһэктээн, нэһилиэктэринэн чэ давай түмүөххэ дьону диэн Тыал-хорук туруорунан үлэлээбиппит уонна ньачаас эдэр ыччаты аты мин булаттаабытым. Кини уопуттаах ааптардары эмиэ түргэнник булаттаабыта. Ол курдук Сергеев Ньукулай поэт, Нуолур, Уйбаан Нуолур поэт, Аким Кондратьев поэт курдуктары түмэ тардан кинилэр нөҥүө кырдьаҕас ааптардары дэлби булан Ньургуһун түмсүү ол 52 сыл күһүнүгэр алтынньыга быһыылаах этэ уже бастакы түмсүүтүн оҥорон үлэтэ-хамнаһа аҕаланан киирэн барбыта. Ото биһиги мин муспут дьоннорбуттан Маар Күөл кыыһа Саргылаана Спиридонова билигин Кэрэмэс кийиитэ диэн аатынан биллэр поэтесса оччолорго оскуола оҕото этэ. Миэхэ хоһооннорун ыытарын редакциялаан таһаарар этим. Ол урут киирбитэ уонна Наташа Яковлева диэн эмиэ биир оҕо баар этэ. Бүлүүчээнтэн Данилов Валерий Хапуронович билигин суруйааччы, Хаҥаласка олорор, ол киирбитэ. Уонна Күндэйэттэн Егоров Ньукулай кэлин эмиэ суруйааччы буолбута. Түбэйтэн Трофим Акимович тирэҕэ киирбитэ. Оччолорго эдэр киһи. Итинник этэ элбэх этибит. Онон ол түмсүү үрдэ активнайдык үлэтин аҕалаан улуус араас нэһилиэктэринэн сылдьыыппыт. Бордоҥҥо да тахха сылдьыыппыт, Кутанаҕа да сылдьыыппыт, Күндэйэҕэ сылдьыыппыт. Ол ырыыбыт аайы хаҥаттан хаҥа ааптардары өссө булан кэккэбитин хаҥатан испиппит. Уонна Ньургуһун түмсүү литературнай бүтүн хаһыат биир страницатынан таххар буолбута. Оччолорго бастакы оннук таххыыга мин хоһооннорум таххыбыттара быһыылааҕа. Вот ити курдук уонна оттон республикаҕа эмиэ биирдиилээн айымньылары ыыталааһын эҥин аҕаламмыта. Ол курдук Эдэр хомуньуус хаһыакка Бэлэм буолга эҥин бэчээттэнээһиннэр барбыттара. Хомойуох иһин Реппин Пудович атын үлэҕэ баран хаалбыта. Хоту Анаабыр диэки барбыта быһыылааҕа, онон мин буолла Элгээйи хопкуоска босхоломмот хомсомуоһа киритээринэн талыллан үлэҕэ барбытым. Онтон устунан дьэ оннук тэйсэн гынан хаалбыппыт. Онон бастакы Ньургуһун түмсүү үрдээх үчүгэй өйдөбүлү миэхэ хаалларбыта.